Зын экономикон уавӕрты республикӕйы промышленнон куыстуӕттӕн баххуыс кӕндзысты. Уый тыххӕй ныхас цыд хицауады ӕмбырды, амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй сӕрмагонд программӕйӕн фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты федералон бюджеты уӕлӕмхасӕн фондӕй. Республикӕйы куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбинӕ куыд радзырдта, афтӕмӕй фӕрӕзтӕй уыдзӕн кусджытӕн мызд бафидӕн кӕнӕ куыстуаты материалон-техникон хӕрдзтӕ баххӕст кӕнӕн. Кӕнӕ та кӕд куыстуат уавӕр хынцгӕйӕ йӕ архайд аива, уӕд йӕ кусджыты ног ахуырадӕн бафидӕн. Программӕйы архайӕн ис ӕртӕ мӕйы дӕргъы, иу адӕймагӕн дзы нысангонд ӕрцыд 18 545 сомы. Хицауады ӕмбырды ма ныхас кодтой ковидӕй рынчынты дарддӕры реабилитацийыл. Айдарты Алинӕ куыд радзырдта, афтӕмӕй фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады райстой 1500 курдиатӕй фылдӕр. Уыцы адӕмӕн реабилитаци ныридӕгӕн ацыдысты 605-ӕй. Хицауады ӕмбырды ма куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны муниципалон барадон акттӕ ныр ӕвӕрд цӕудзысты электронон хуызы. Уӕвгӕ муниципалон барадон акты регистры архайд ахӕм хуызмӕ раивыныл куыст рагӕй цӕуы. Сахатдзӕн архайды хӕрзхъӕддзинадыл дӕр.